Хәерле көн, балалар. Мин һеҙгә бөгөн башҡорт халҡының Әминбәт исемле әкиәтен һөйләйәсәкмен. Борон заманда йәшәгән әбей белән бабай. Уларҙың Әминбәт исемле улдары булған. Бер көндө атаһы Әминбәткә 100 һум аҡса биргән дә: «Улым, бар әле күрше ҡалаға һатыусы һөнәрен алып ҡайт» тигән. Әминбәк аҡсаны алып киткән, күрше ҡалаға барған, бәләкәй генә бер өйгә йоҡларға ингән һәм дә инде иртәнсәк сығып урамға ултырған икән. Урамда бер кеше ҡысҡырып бара икән: «Һей, кем дә кем һөнәр алаһы килә, фәлән ерҙәге фәлән өйгә барығыҙ» тип әйтте. Әминбәк шул өйгә барған да инде. Тәҙрәнән ҡараһа, былар скрипка уйнарға өйрәнәләр икән. Әминбәк 100 һум аҡсаһын биргән дә 1 йыл буйы скрипкала уйнарға өйрәнгән. Һәм дә инде ҡыуанып ауылына ҡайтып киткән. Атаһын ҡыуандырам тип йүгергән. Ауылға ҡайтып ингәс, өйгә ингәс, атаһы һорай икән: «Йәле, улым, ниндәй һөнәргә өйрәнеп ҡайттың?» тигән. «Атай, мин скрипкала уйнарға өйрәнеп ҡайттым» тип әйтте. «Эй, улым, скрипкала уйнау да булдымы һөнәр? Мин бит һиңә һатыусыға уҡып ҡайт тип әйттем. Мә, улым, күрше-күлән күргәнсе, тағын 100 тәңкә аҡса, барып һатыусыға өйрәнеп ҡайт» тип әйтте. Әминбәк икенсе ҡалаға киткән. Ситтә генә бәләкәй бер өйгә инеп йоҡлаған, иртән тороп өй алдында ултырһа, тағын бер кеше ҡысҡырып үтә икән: «Һей, кем дә кем һөнәр алаһы килә, фәлән ерҙәге фәлән өйгә барығыҙ» тип әйтте. Әминбәк шулай иткән дә, өйҙө табып барған, тәҙрәнән ҡараһа, яҙырға, уҡырға өйрәнәләр. Әминбәк өйгә ингән: «Мына 100 тәңкә аҡсаңды түләйһең дә, 1 йыл буйы яҙырға өйрәнәһең» тип әйтте. Әминбәк шулай иткән дә, 1 йыл буйы яҙырға өйрәнгән һәм дә инде һағынып ата-әсәйенә ҡайтып киткән. Ҡайтып инһә, атаһы һорай икән: «Улым, ниндәй һөнәргә өйрәнеп ҡайттың?» «Атай, мин яҙырға өйрәнеп ҡайттым» тип ҡыуанып әйткән Әминбәк. «Эй, улым, юҡ нәмәгә өйрәнеп ҡайтҡанһың. Мин бит һиңә һатыусы бул тип әйттем» тигән. «Улым, бына һиңә һуңғы 100 тәңкә аҡса, барып һатыусыға уҡып ҡайт» тигән. Әминбәк 3-нсө ҡалаға киткән. Барып еткән, ҡала ситендәге бәләкәй генә бер өйгә йоҡларға ингән. Иртән тороп өйҙә ултыра икән. Иртән тороп урамға сыҡҡас, бер кеше ҡысҡырып үтеп бара икән: «Кем дә кем һөнәр алаһы килә, фәлән ерҙәге фәлән өйгә килегеҙ» тип әйтте. Әминбәк шулай иткән дә, барып тәҙрәнән ҡараһа, унда сатраш уйнарға өйрәнәләр. Әминбәк өйгә ингән, 100 һум аҡсаны түләгән дә, 1 йыл буйы сатраш уйнарға өйрәнгән. Ҡыуанып ауылға ҡайтҡан, атаһын ҡыуандырам тип уйлаған инде. Атаһы һорай икән: «Улым, ниндәй һөнәргә өйрәнеп ҡайттың?» «Атай, мин сатраш уйнарға өйрәнеп ҡайттым» тип әйткән улы. «Эй, улым, белдерҙең бит. Кеше күрмәҫелек ауылдан сығып китеп ҡалайыҡ. Сатраш уйнауҙа булдымы һөнәр» тип әйткән. Һәм төнө буйы булған ғына әйберҙәрен йыйып алғандар да, Әминбәк, атаһы, әсәһе менән был ауылдан сығып киткәндәр. Эй баралар икән былар, эй баралар икән. Бер ҡалаға етәрәк, ашарға ултырырға булғандар. Эҙләп ҡараһалар, аҡсалары юҡ. Кемдер урлаған, йә булмаһа төшөп ҡалған. Былар инде утып атаһы илай башлаған, нәмә эшләргә белмәгәс, йыраҡтан бер караван килә икән. Әминбәк ҡарап торғанда: «Атай, ана алыҫтан бер караван килә. Һеҙ мине шуға һатығыҙ. Аҡсаһына ашарһығыҙ, эсәрһегеҙ. Ә мин ул караван белән китәрмен. Яҙмыш булһа, кире әйләнеп ҡайтырмын» тигән. Караван быларға килеп еткәс, атаһы шулай иткән дә инде. Әминбәк караван белән киткән, ата-әсәһе тороп ҡалған.
Был караван алыстан килгән булган, бай, хужаһы каравандың. Бара торгас, буларның эсә торган һыулары беткән. Еракта бер кутык күренә икән. Кутык эргәһенә барып еткәс, каравандың хужаһы әйтә икән: "Кем дә кем кутыкка төшә, шуныга байлыгымдың яртыһын бирәм." Ә мин бәк һикереп торган: "Мин төшәм, вәзир", дип әйтте ти. Әйдә, алай булгас. Ә мин бәк кутыкка төшеп киткән. Был бик тәрән кутык икән. Төшә һыу юк ди. Бер мөешкә караһа, нимәдер ялтырап ята. Ә мин бәк шунан тултырып, ялтыр әйбер өскә мендерһә, ул алтын булып сыккан. "Һыу юк, вәзир, менә ошо гына әйбер бында", тигәс, вәзирҙәр караһа, был алтын икән. 40 биҙрә алтын мендергән. Ә мин бәк, һәм дә инде: "Хужа, бында алтын бөттө", тигәс, өстә торган хужалар үҙ-ара һөйләшкәндәр дә, ә мин бәктең ебен ҡырҡҡандар, һәм дә мин бәк ҡотоҡтоң төбөндә ултырып ҡалған. Илаган, илаган да ҡотоҡ буйлап ҡараңғыла йөрөй башлаған. Төртөп ҡараһа, бер ишек асылған бит. Ишекте асып инһә, анда бер аждаһа илап ултыра икән. "Ай, улым үлеп ҡалды, һай, һин кем булаһың?" тигән. Ә мин бәк әйткән, мин шулай бер вәзир белән, байҙар белән китеп бара инем. 40 биҙрә алтын сығарҙым тигән. Һәм улар мине ҡырҡып ҡотоҡ төбөндә ҡалдырып киттеләр. "Ай, әрәм иткәнһең, минең алтындарҙы биреп ебәргәнһең бит, улым", дип әйтә икән аждаһа. Һәм ә мин бәк ҡарап ебәрһә, бер скрипка эленеп тора ти. Ул шул скрипканы алған да матур итеп уйнап ебәргән. Эй, уйнаған ә мин бәк, эй, уйнаған. Аждаһа шул ваҡытта терелеп киткәндәй булған. Һәм әйткән икән: "Улым, һин әлбиттә минең алтынды өҫкә сығарып ебәргәнһең. Но шулай да мине үлемдән ҡотҡарҙың. Шундай итеп уйнаның скрипкала, минең йәшәйһем килде", дип әйтте ти. "Ниндәй теләгең бар?" Ә мин бәк әйткән: "Мине өҫкә күтәреп, мине ҡалдырып киткән караван артынан апарып еткер", тигән. Был шулай иткән дә. Ә мин бәк өҫкә сығарып, караван артынан апарып еткергән. Каравандағы кешеләр аптырап ҡалғандар. Нисек килеп етте икән был тип. Һәм дә хужа бынан ҡотолор өсөн ҡағыҙға хат яҙған да ә мин бәккә биргән. "Мә, улым, беҙҙән алда ҡайтып ет тә, еңгәңә ошо хатты тоттор", тигән. Ә мин бәк атҡа ултырып сапҡан. Сабып бара торғас, туҡта әле, бында нимә яҙған икән дип асып ҡарарға булған. Асып ҡараһа, анда яҙылған икән: "Ҡатын, бына был малайҙы беҙ ҡайтҡансы үлтер ҙә, кеше күрмәгән ергә күмеп ҡуй", тигән. Ә мин бәк, бының ише былай икән дип уйлаған да, хатты төҙәтеп, хатта инде вәзирҙең кеүек итеп яҙып ҡуйған: "Ҡатын, мин ҡайтыуға был малайҙы өйләндер ҙә туй яһап ҡуй", тигән. Ә мин бәк барып еткән, хатынға хатты тапшырған, ҡатын ҡыуанған, бер бөртөк ҡыҙҙы кейәүгә биргән, күршеләрҙе саҡырғандар, туй яһағандар, йәшәп киткәндәр. Бер көнө кис, ҡарап ултырһалар, ҡалала бер йортта ут һүнмәгән ти. Ә мин бәк һораған кәләшенән: "Нишләп анда ут һүнмәгән һуң ул?" Кәләш әйтә икән: "Анда батша йәшәй. Ул төнө буйы сатраш уйнап сыға. Кем дә кем аны еңә, ярты байлығымды бирәм, һәм дә батшалығымды бирәм", тигән. Ә мин бәк барып уйнамаҡҡа булған, сөнки ул бит сатраш уйнай белә. Ҡатыны ебәрмәҫкә тырышҡан, шулай да мин бәк барған. Батша әйтә икән: "Һин йәп-йәш егетһең, еңелһәң бит һине үлтерәм, башыңды киҫәм", тигән. "Юҡ, шулай да мин уйнап ҡарайым", тигән. Ә мин бәк. Былар уйнай башлағандар. Беренсе тапҡыр уйнағанда батша тегене еңгән. Ә мин бәк уйлап ҡара, тигән батша. "Юҡ, мин әле уйнайым", тигән егет. Икенсе тапҡыр уйнағандар. Батша быны тағын еңгән. Ә мин бәк уйлап ҡара, мин бит һине башыңды киҫеп ырғытам, тигән батша. "Юҡ, мин уйнайым әле", тигән. Һәм дә егет өсөнсө тапҡыр уйнағанда батшаны еңгән бит.
һәм дә батша инде үзенең бар байлыгын егеткә биреп, уны батшалыкка утырткан. Булар яшәп киткәндәр, шул вакытта вәгиз кайтып ингән. «Я, катын, теге егетте үлтердеңме? Кайда күмдең?» дип әйткән. «Шым. Туй яһаным һин ядыуыңса, кызды кияүгә бирдем» дигән. «Ул ни хәл? Мин бит үлтерергә куштым» дигән вәзир. Хатта алып укып караһа, үзенең язуы белән язылган. «Әйе, бу егетте өйләндер, үзебезнең кызды бир» дип әйткәнһең. «Я, кайда? Мин аны хәзер үлтерәм» дигән. «Шым, ул бит хәзер безнең батшабыз» дип әйтте ди. «Был ни хәл?» Вәзир аптырап киткән һәм батша алдына барып башын игән ди. «Гафу ит инде мине. Гафу ит, батшабыз. Мин яңылышканмын. Менә хәзер инде мин һиңә буйһынып яшәячәкмен. Тату булыгыз минең кызым белән» дип, инде кыланып кайтып киткән ди. Шуннан бирле батша булып калган ди безнең әлеге баягы егетебез. Әсәе белән атаһын сакыртып алган ди һәм бүгенге көнгә тиклем тату яшәп яталар ди. Әминбәк дигән башкорт малае батша булып киткән ди. Менә шулай балдар. Әкият шуның белән тамам. Рәхмәт тыңлаганыгыз өчен. Һау булыгыз. Киләһе очрашканга тиклем, достар.